Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur nae toeqmaeq naeqlaf-eu iqbax deuq-euq garkawv mae. Iqbax laer aer-eu aqjeq jeq mr-awr iqbax pyeuflar-eu nga laer dzawgeuf ma de. Narhaq sher. Aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu mur-eu laer aer-eu heu-aq, aqdir aqlaf toeqkeuv mrkeuv-eu gar taef-aer aer-eu maqngeur-a. Aqdui-euq nuinoeq nuima lafkhoer sharnoeq keuv sharsawr keuv-eu gar keuvni khawf aermawf mae. Nawr yawrdawq khofdawq tserdawq boftaq-euq gar hawsher. Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr taqbanq taqmur laer aertaq-euq dawq jav mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yaqmiqzaq-anr haw-awr banq mawf mur mawf-eu nuima anr-eu khoerghaq, aqlaf maqtoeq civ keuv-euq khawf, nuima lafkhoer-aq, yaqmiqzaq khoerghaq-anr banq ghaq mur ghaq-eu mae. Heu-aq, yawlaeq jeq mr-eu iqbax pyeuf mae. Teubaqda nae, Kalizaq pyeuf-eu khawf, Yeqsur-euq gharduq arsiq maqsiq le nya. Iqbax nae deuvcaev taq-euq lof-aer dur-eu mae. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq gharduq arsiq bisiq le-eu laer Kalizaq laer tserdov taq-euq mae. Aerkhawf, arsiq yasiq le ni siqnya-eu gar nae maqsiq le nar, heu khawf laeq-eu iqbax tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laeq-eu iqbax-aq, smr jeq tiqjeq, nuima paercoer-eu jeq mae. Nuima paercoer-eu tsawrhaq maqyan nar, tsawrhaq-anr khawf saef nya mae. Yawrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer tiqdawq aer-eu, Nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr nuima paercoer-eu baqdanae tsawrhaq-anr saef nar, nawq-euq khoertav iqbax keuvle-eu mae. Nawr yarkhaq dar gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laeq-eu iqbax oeq jeq tiqjeq, ngaeqbanq tmrbanq tmrlaeq-eu jeq mae. Aer-eu lof-aer maqmr-eu, maqngeur-eu, maqngeur gar keuvni ngaeq-eu-aq, jaqmyawf mae. Yanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer tiqdawq aer-eu, Nawr tsawrkaq geuf nar, dawrcoeni geuf-awr ngaeq-awq tmr-awq. Maqngeur gar keuvni taqngaeq taqtmr laer aertaq-euq mae. Heu khawf iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 36, yawhuiq 12 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq taq-euq lof-aer yarkhaq dar ngae nan, Miqyaer-anr yajawr naeq mae. Yawqha yabuq ir-eu maqaer, yarkhaq dar gar yadaq-eu maqaer, yawqha-euq dawq baqdanae mae. Ngaq jeq tiqjeq, janrghae-eu jeq mae. Heujeq khawf, iqbax tiqjeq pyeuf mae. Aqjox-aer iqbax pyeuf nga laer aer nar, aqcawq bisiq bimawr ni taef-aer yawmuiq janrgeuf-eu mae. Teulof-aer mr-eu jeq-anr Miqyaer nuima maqtsaq-a. Awq-aq tanqkhof arsiq lafnyir paw haw nar, nerceuvni arnavni hawmuiq nga. Aerkhawf, lafkhoer paw haw nar, awq-aq tanqkhof arsiq lof-aer doer-eu jawf-eu arsiq tiqjeq-iq-eu arsiq maqjav-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq teugar dur mae. Lafnyir paw maqaer, ngaeq-eu tmr-eu maqaer, aqcawq bisiq bimawr ni taef-aer yawmuiq janrgeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 1-18, yawhuiq 6 yawnyir 1-anr 18-anr keuvni hawsher. Kof jeq tiqjeq, nuijan maqanr-eu jeq mae. Nuijan maqanr-eu baqdanae khanqlanr-eu jeq myaq mae. Heujeq khoerjeq laer maqsiq-aer aer aer-aer khanqlanr-awr nuima cawv nya mae. Yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer, dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer khanqlanr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nuijan maqtaq ni, nuijan maqanr-eu byacaevni mawrlar-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq khoerdeuq Yeqsur naeq-aer jawr ngae, aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu khawr-eu dm-eu ghaq-euq gharduq khanqlanr luf gar Yeqsur mawr-awr aernaeq-eu, Nawmaf yawdaef yadaef-eu heu lafkhoer dzaq-eu gharduq khawr-eu dm-eu ghaq-euq gharduq khanq taqlanr. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-euq guiqlanq nae tiqnan sair tiqnan yawdaef yadaef nar, dzaq-eu dawr-eu khawr-eu dm-eu ghaq-euq jeq-aq, tiqnan gharduq tiqnan jav taef-a. Yawdaef yadaef-eu jeq huiqdzaeq mae. Pyurshuir jav-awr dm-eu ghaq-euq jeq jav ganq khawf, nawr daef-eu jeq jir nar, nawr yadaef ni nawq-euq zir, nawr tiqcav laer taq-aer tiqtor manrlar ni khawf, maq lavmanr nya-a. Miqyaer-euq guiqlanq nae nawr yadaef nar, dzaq-eu jeq khawr dm-eu ghaq-euq jeq-aq, aqyaer maqhuiq-a. Mawrdo daefluf nar, iqnan gharduq iqnan, nishawq gharduq nishawq povjaq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui yawdaef yadaef-eu heu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Nymq-mr siqjeq tiqjeq-anr hawsher. Siqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq myawqganq biftaq-eu mae. Teumirnae, yawqghaq navluf geur-eu lof-aer ya haw teq ya haw pir mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 11, 27, yawhuiq 19 yawnyir 11, 27 lafkhoer, Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq-euq arjeuq pyeuf-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, sanqpaq-euq aryaq ha laq-ir-eu laer ghawqmanrni kaq-euq mirkhanq-anr ir-eu laer laeqhmq taq-awr, maqir minav-aer yaqkhav deuq-anr kuruiq-awr, shuir marbyav tiq ghaq-anr tiq byav biftaq yaf-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf sanqpaq-euq aryaq yur-awr ghofkeuv lar ngae, aqyawf nae shuir marbyav biftaq yaf-euq yaqkhav deuq jeq armyavni gaq jeuq taq nga laer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr kur-awr bilar ngae, yawbae ghaq 10 byav gaq jeuq taq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq khawf ngaq byav gaq jeuq taq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq jeq yagaq mae laer siqnya-eu khawf, jeq maqgaq nanr-aer maqgaq ni, sanqpaq ghoflar ngae keuvni, saqpar nae toetaq-awr bijav-awr, khoerbyav taef-aer bikhof lar-awr, yawqha-euq yawlaeq maqgeuf ni sanqpaq-anr iqbax partaq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nawr-aq, yawr yaf-euq tiq ghaq mae laer ngar siqnya-eu mirnae, jeq maqgaq peuq-aer saqpar nae toetaq-awr bijav-awr bikhof lar-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae yaqkhav smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Kalizaq deuq ghawqmyani jawr mae. Ngar Kalizaq pyeuf-eu mirnae, ngar zir maqjir nmr kaq keuvni Miqyaer gar yamr mae. Miqyaer gar mrni Miqyaer ngaq-anr aqyawf-euq myawq biftaq-euq mae laer siqnya mae. Siqnya gar nae yirjir ngae keuvni Miqyaer gar maqmr ni, shuir maer byav saqpar nae toetaq-eu lof-aer maeqboeq piqtaeq taq-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq myawqganq hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr saqpar nae toetaq-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, nawr Miqyaer-euq maeqshi yayawf ngae nan, Miqyaer nawq-anr aqjox-aer aerlar-eu nga laer noeq nya. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 27, yawhuiq 19 yawnyir 27-anr hawsher. Sanqpaq khoerghaq aer-eu, Ngar uvlanr-eu uqmov maqjawr mawf-eu ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, heugar sheuqlaf-awr ngaq-euq maeqshi saefdzae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq nae shuir mar byav tiq ghaq-anr tiq byav biftaq yaf-eu khoer smr ghaq-euq lafkhoer, tiq ghaq 10 byav gaq jeuq-awr, tiq ghaq ngaq byav gaq jeuq-eu khoer, joeqma hawr-eu jirjeuq sanqpaq-euq maeqshi lar-awr, sanqpaq-anr bifkhof lar-euq teu aermawf-eu jeq-aq, aqkar Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq nae aqyawf nae gar mr-euq arkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq nae maeqnaeq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar Yeqsur jawr paw ghoflar-awr daef-eu saflar yanya-euq khoer-aq, arpoeq khavdui dui-eu nawq-euq guiqlanq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar-aq, mq khawr-eu mirnav maqtser arpoeq khavjaeq mae. Mq khawr-eu mir-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, yabyov-ir jir-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, tiqlar taef-aer khawf maqbyov-ir nya-a. Yawmuiq mrtaq-euq deuq maqaer, maqmuiq-eu jeq mrtaq-euq deuq maqaer, tiqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu maeqshi yawf keuvlar-awr, yarkhaq yabi dar-eu mae. Tiq ghaq-iq maqcaev yaf nya, maqcaev buq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf guiqlanq yashar-eu garkawv mae. Garkawv heukawv Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqmyanluf guiqlanq sharnya ni yawjeq majeq dawq-anr nae shar-eu garkawv tafler-awr maeqnaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8, yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8-anr keuvni hawsher. Yawjeq majeq dawq heudawq-aq heulof-aer mae. Meuq tiq meuq-eu lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq jawr mae. Tsawrhaq teughaq yarkhaq dar-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Tsawrhaq teughaq Miqyaer-anr khawf maqguv, tsawrhaq-anr khawf yawzeu maqbaw-eu tiq ghaq mae. Meuq khoermeuq lafkhoer miqcoeq miqma tiq ghaq jawr-eu mae. Miqcoeq miqma khoerghaq yarkhaq dar-eu ghaq jawrgar tiqkhaeq maqtaq ni larlar-aer, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr, ngaq naeq-aer yarkhaq jaluf-eu ghaq-anr tiqpov darnaeq laf sher laer sarlar gha-eu mae. Yarkhaq dar-eu khoerghaq miqcoeq miqma khoerghaq sarlar gha-eu khawf, maqdarnaeq ni tiqkhaeq jawr-eu mae. Tiqkhaeq jawr nar, yawqhar yawqha heulof-aer noeqmawr ler-awr aer-eu, Ngar-aq, Miqyaer-anr maqguv-aer tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu khawf, tsawrhaq heughaq ngar jawrgar larlar-aer banqgha lar gha-eu mirnae yawr banq nya. Ngar aqyawf-euq garkawv darcaev naeq shaw la. Maqngeur nar, tsawrhaq heughaq larlar-aer banqgha lar gar daeflar-euq mir-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Maqshuif maqdawr yarkhaq dar-eu teughaq aer-eu, dawq gaq ma lor. Aqjox-aer aer-eu nya laer zaqlanr deuq-anr narhaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tov-aer le laer ngeur nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq uqcif nanrghanr maqaer cawba naeqlaf laer sharluf-eu deuq-anr Miqyaer yarkhaq maqdar naeq-a lor. Aqyawf nyiqnaq nyiqnaq-aer jawr taef-a lor. Khaqi-eu tsawrhaq tiq ghaq teunavni cawba-eu siqnya nar, Miqyaer ngar dzaeq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Aqyawfmaf-euq gharduq aqyawf yawkawr-aer darnaeq taef-a laer ngar aer-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Tiqjawr-iq maqya cawv-ir-eu gharduq, yawjeq majeq ja ja-aer, yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu mae. Iqnan aqdui khawf guiqlanq shar-awq. Tiqjawr-iq maqya cawv-ir ni Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer, nuima lafkhoer shardawv taq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 11, 119 yawnyir 11 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu dawq noeqtaq-awq. Aqdui aqyawf-anr maqya mrbanq ni, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq nuima lafkhoer pir-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq shar-eu lof-aer, aqdui-euq gharduq khawf sharluf mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, caer-anr puiqjeq nae jeq-eu lof-aer, naef Saqdaq nawq-anr jeq-eu laer sharya taq-euq mae. Aerkhawf, nawr jan-eu jeq maqya cawv-ir ni, ngar nawq-euq gharduq guiqlanq shar ma. Nawr noeqpov-awr ghoflar ngae, nawq-euq cawq zaqlanr deuq-anr ghaq bif-awq laer aernaeq-eu mae. Teugar durni, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-eu gharduq khawf guiqlanq sharluf mae. Khoermirnae, aqyawf-anr ghoe-awr Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr Yeqsur aqmyanluf kakhof nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq gharduq guiqlanq shar-eu laer aqyawf aqmyanluf daefluf mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 15, yawhuiq 17 yawnyir 15-anr hawsher. Yeqsur aqdui-euq guiqlanq shar-eu Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu, Mirtsaq khoertav-anr nae aqyawfmaf-anr yurdov-awq laer ngar shar-eu maqngeur. Yawdoer yawcawv yawhaiq jeq-anr nae naef Saqdaq muir-eu mur-eu jeq-anr nae yabi buq-ir ni bosav-awq laer shar-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur-a. Aqdui-anr cawba-eu gharduq aqdui naeq-aer khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le taq-euq mae. Miqyaer Yawsanr aqdui naeq-aer bijawr le-eu-aq, jan-eu Kalizaq deuq Miqyaer gar bimr-eu laer arsiq bisiq le ni bijawr le taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq laer aer-eu jeq-aq, heujeq mae. Tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeqnya-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu gharduq sarjax yif-eu jeq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, nuima nanqyurni anr-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu jeq mae. Heudeuq dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer-aq, Miqyaer Yawsanr-anr nae dovle-euq heujeq dawqtawvluf anr taef-a. Heujeq maqanr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, Miqyaer Yawsanr uvlanr luf mae laer maqaer caev nya-a. Yeqsur Miqyaer-anr aqdui gharduq guiqlanq shar-eu yawhaiq jeq-anr bijeur-ir ni gharduq taef-aer shar-eu maqngeur-a. Aqdui-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr ur-awr, uqshoe aer dzeur laf-euq Miqyaer Yawsanr-anr nae dovle-euq khoerjeq Kalizaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer bi anr-awr bibyan lar mawf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16 hawr 24, yawhuiq 5 yawnyir 16 hawr-eu 24-anr keuvni haw. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr khartaf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir paw shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov nuikhanr khawr-eu maerjuir juir-eu deuq-anr lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui guiqlanq shar gar cawba naeqlaf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir taq-awr, aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Yeqsur-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqpar lavghawq lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-euq gharduq guiqlanq shar-eu lof-aer, aqdui khawf aqmyanluf guiqlanq yashar mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar maeqnaeq-eu khoer-aq, aqdui-anr khawf maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui khawf heulof-aer yashar mae. Murjur jur-eu lafkhoer ngamaf-anr taqbi ir-anr laf. Doer duidui-eu khaqyae-eu jeq lafkhoer nae ngaq-anr bijeur-ir laf-awq. Uvlanr-eu jeq baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yazir keuvni nawq-eu mae laer shar-awq. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeurni, aqcawq-euq gharduq khawf shar-awq. Nawr kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, aqcawq khawf yanya ni aqmyanluf shar-awq. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae shar-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni shar-eu uqtaf, Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf maqngaer ni sharsar-aer aqmyanluf noeqnoeq-aer jawr-awq. Miqyaer-eu gar nar, shaqzanq jeq-anr yaduq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, liqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir mae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le.